Shalom, pulaksanai sa nasintang wuang Tuhan Yesus Kristus. Takam yakin andri iman, Tuhan Yesus saratang nyinrah takam andri kasihni sa tuu banget hante hampe anrau ina. Panalu lagi andri kami Pendeta Neni Dieni hang renungan takam anrau ina, sa naalap hingka janjini sa wau, hingka 1 Petrus pasalni 2 ayatni 1 hampe ayatni 10. Andri parikop watu sa welum nelang bangsa sa barasis. Aku ngalap tema hanye iru watu-watu welum. Pulaksanai aku puang mambasa Alkitab ina hingka ayat pertama hampe ayat 10, tapi aku ekat ngalap isa ayat hanye iru hingka ayatni 6, kala iru lengani. Daya hang wuang Surat Barasih nasurat kala iti, aku haut midi erang kawuding watu berharga sa naimpehku hang Sion jari watu mambatang nelang ulun sa parisaya ma hanye puang sagar puung. Pulaksanai nasintang hang wuang Tuhan Yesus Kristus, naan pertanyaan pakai takam katantuluh. Pertanyaan iru kaina lengani. Daya inun Tuhan Yesus naantuh sebagai watu pilihan? Jawabni, daya hanye haut napilih secara khusus daya Allah Ta'ala. Dan hanye natentukan sebagai pondasi pamelum saratang dasar kasalamatan pakai ulun sa parisaya ma hanye. Jari pulaksanai sa nasintang wuang Tuhan takam Yesus Kristus. Amun takam mangaku bahwa Yesus iru adalah Tuhan, parisaya takam akan salamat. Dan hal ina menunjukkan mahi erang kaulun pun sa tau ngulah dasar lain salain hingka dasar sa haut naelah, yaitu Yesus Kristus. Hang Kisah Para Rasul pasal 4 ayatni 12, hanye ngantuh kairu lengani. Ekat itete Yesus Kristus ulun tau salamat. Daya hang litar dunia teka katantuluh ulun murun sia puang uweng erang kaulun salain kaiu kekuasaan teka Allah Ta'ala neung nyalamat takam. Ineh amah pulaksanai sa nasinta daya Tuhan takam Yesus Kristus. Watu panjuru hanye iru watu sa manantukan arah bangunan. Watu sa pertama kali naelah jari patokan pembangunan. Dan sebagai watu penjuru Tuhan Yesus hanye pusat hingka segala aspek pamelum takam ina. Hanye watu sa menentukan arah pamelum takam. Daya iru takam harus menjadikan Tuhan Yesus sebagai prioritas dan tujuan utama welum takam. Daya takam karasa hanye nege kendali welum takam. Artini, hanye harus jari pusat dan tujuan welum takam sebagai erang kaulun sa parisaya pihanye. Ineh amah pulaksanai sa nakasih hang wuang Tuhan takam Yesus Kristus. Amun takam mangaku sebagai ulun Kristen, namun takam puang mengarahkan welum sepenuhni pihanye, sameh artini takam melepaskan diri takam hingka bangunan iru. Watu sa welum Kristus dasar pamelum takam. Ekat hang amau dasar Yesus sebagai watu sa welum, takam pun akan welum. Daya hanye neen ngantuh hang wuang Kisah Para Rasul neen. Ekat itete Yesus Kristus, ulun tau salamat. Ineh amah pulaksanai sa nasinta daya Tuhan takam Yesus Kristus. Hang luar Kristus, watu sa welum parisaya leh mahi pamelum sa maeh pakai takam. Daya iru naan tanggung jawab pakai takam sebagai erang kaulun sa parisaya pakaini. Pakai takam erang Erang kaulun sa naantu sebagai watu-watu sa welum naan tanggung jawab sa hante. Hampan takam tau jari watu sa welum pakai pembangunan lewu Alatala. Hanye ngantuh takam ngumpe ala murun hang pamelum takam. Takam tau welum sa turut anri kabahumeni dan sa paling utama nyala eyau kuneen takam tau napakai pakai pembangunan lewu Alatala. Ungkup sa nasinta hang wuang Tuhan takam Yesus Kristus. Jari inun takam hamemelum hang amau watu sa welum atau tatap jari erang kaulun sa puang parisaya? Eka takam sa tau menentukani. Tuhan Yesus memberkati takam. Amin. Ware takam same-same ilaku doa. Tarime kasih ola Alatala. Firmanmu sa barasih haut naampi rengi pakai kami hang jam katika ina. Kami kasunggu mita firman iru kami nabentuk Tuhan. Hampan kami tau jari erang kaulun sa bijaksana, sa tatap parisaya pi hanyu dan tau welum sa turut anri kabahumenu sebagai watu-watu welum pakai pembangunan lewunu Alatala. Ina welum kami, pakai kami sa turut anri kabahumenu. Hang wuang Tuhan Yesus Kristus kami badoa anri mangucap syukur. Amin.